Te ei duniyat bhut prettun hani hani agon. Sok tap, naroki, bekkani ani, demon, osur, jara aro spirit, bhut pret, tar pore iya poju pagi, bekkan nangadi hare hone rokka guribo. Manob kule Buddho bani. Te Buddho utpotti ole sujog eje. Se somoy jodi Buddhor bani iyo jone sromon gotte pelon, Buddho bani sunde jodi tarar bettota poson goronde oi, tahole se manuj kobe mukti hobe? Ke jagabe? Buddho jugkalot jagano somoy, jagi udanar somoy, jagibar somoy. Buddho jagoroni montro hoi, Binoy jagi udibatte desona gore, Sutro jagi udibar lai desona gore, Obhidhormo jagi udibatte desona gore. Jagi udile Binoy protistha goron, tar pore Sutro protistha goron, ar Obhidhormo protistha goron. Jodi Binoy protistito ole, te siloban oi. Sutro protistito ole, chitto songjomi oi. Progga protistito mane Obhidhormo protistito ole, gyani oi. Ekdom mot hana no parim, se mane hi mule gyan. Ekdom ekka lona hole, ekkana ajilo. Ar dena hobo, mut guri gililo. Iyot ogyan. Abidya paccheya sankhara, sankhara paccheya vinnanang. Te arek gel dagi, avijja tveva asesa viraga nirodho saggo paṭinissaggo mutti analayo. Te avijja nirodha, sankhara nirodho. Mane sankhara hi? Abidya nirodha mane obidya hoto angse hom oye. Puro guhap, motka, no parim, siyot tatto obidya angse utponno oye. Te sankhara te hana siyan sankhara no guribo te, no hebo. Habette siyan sankhara, motkatte sankhara, adda maratte sankhara siyeni. Te je dorebo hitte progga oyede se poriman. Joto utponno bej, toto bej dorebo. Karon siyeni hi suger onukul noi. Protikule. Te opposite side siyan mane tor suk dibatte tar hono ability nei. Agede matro hi tore te hoti guribo, hat guribo, harm guribo tore, jehetu te ekke bipodgrosto obe. Te se karone gyanane dorai de ai. Jattun gyan age, sini hole te dorebo. Te jette tara hoide abijja nirodha, sankhara nirodho. Toto poriman sanskar niruddho obo, no parim sini guri no parim mui. Te sanskar nirod ole bigyan, tar se sittobo no tebo ar. Punojonmo dharon gotte durbol sittobo no tebo ar. Te sedokke niruddho oi jai. Hintu iye ekkan loukik lokouttor dhormo bekkha jeni onek hoda. Bole hitte lokouttor ijebe obidyare nirmul gorana, lokiyo ijebe obidyare iye hoide theneyo niskriyo gorana, action guri no pare para. Duri ekko mane haja manuj mod jajodon, bibhinno jat appiyon gotton, ador gotton ba guest ijebe honor gotton modtan dinedi. Te boro boro bodor loge hadon. Tui jekke hi guribe? Tor jekke angsik bidya utponno obo, tara han bile mui te hem, se dambol labu bongo obo. Ponchosil line bongo oi jebogoi. Na joto hissu ok, no hei them. Te je hono ujuhat degei, te no hebo. Modtan bad dibo. Hottar hono jog te no dibo. Siyot ekka ujuhat degebo. Te aro se dorai. Se jodi mui gorong, mor ekkan bipod obo. Mui toledi purim, se holani aro manje bol no dibak, mui bok gotte goi. Mui jodi budong goi de, mor loge hona bud obo goi sen suji dibatte. Ekka togele aina bud oye hole hona jebo, to manje. Somajje no eba jekke. Hintu oi adda malle hintu somajje sigun oi. Siguno somajje. Te sette ei progga amar olode Buddho dhormot mul olode dhormo chokro. Ei Arjo Ashtanga Margo tumi sil palele, Buddhist ole, ijja Arjo Ashtanga Samma Ditthi itte prothom number-ot agede. Tar mane tui gyan di panit burinei somotte ba no puribo. Somotte bole Isore dekko, no dele dekkong hole tora oi mone gotton de ai. No de oi kole ide aro burebak. Ekbar dekkong hole o dekki ar buri no oibo ar. Hoyto ekka hom obo. Sengri mije da hom. Hintu ekhane tui bur marinei somotte no puribo. Tui bidya ane hobode, sommok ditti ane hobode, mui bujjong. Te mui sanskar no gurim. Te sekkete soseton obo. Soseton ole hitte, sommok dittittun sommok songkolpo niye je. No gurim ar, moleyo no hem ar mot. Moleyo hotta no gurim, siyan songkolpo. Harore mui gel no dim, hotta no dim. Ei sommok songkolpo ni tadu ekkanor por ekkan ei jaigoi. Siyan olode proggattun, progga nirdesito se harone. Jokhon obidya thebo, te siyan no bujibo. Indi dagile jar, undi dagile mot ha, hola har, ei prane hutte hole jog der. Je mukke dagodon ai, se mukke jebode. Aro gyanan nei. Hudu puribo te nijore are pelatte tar hobor nei. Missing gorotte tar hobor nei. Duri de gop habi manuj muri gelo. Ta je thum oye ta noi. Tar ostitto roi jeye, jotokkon thebo ostitto, totokkon obidyan thebo. Jotokkon obidyan thebo te ham gotte baddo obo. Te se hamani loi tar punojonmo. Te punojonmobo tar sugi dugi siyot oi dega jebode. Sagol hodok sugi, gorubo hodok sugi, sugorbo hodok sugi. Ene hatte ahar hatte ai sugorbo. Baat, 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 adar ahar hatte, adar hatte ase, te se lonne bujer ar. Habi hebak, umuk sumuk guribak, ta sini ar bed nei. Hamakkai te jodi buji do, habi hebak, mui hitte hangor. Sekke te se adaran no hebo. No hebo te, ar mui je tettiye hine hi hebo? Elle bujje habibak. Okta jogon obo, habi hebakkoi. Ar no hebo. Te, karon moronan bej boyaboho dorebo te. Iyeno mui ar hangotte noi, bis hangor ba mritture more, modo mrittu mui anongotte. Siyan tare babe tulle baddo obo. Hintu udede hatte ha noyo bujete. Pokta oye, ebare girossor satto olode ai pokta oye. Tenga lagodon hodok de bijibo. 10,000, 20,000, ekko sugoro dam. Bas, te bijilo, habi helakkoi. Ei siyan hoide, habi je pacche sangara. Siyan obidya sanskar. Sanskar habi har, biji har, bek sanskar sini. Obidya age biji hebo. Obidya age habi hebo. Bejatte siyan obidya, habi hatte siyan obidya. Hitte pranigun, prani bebsa guri no parede hitte. Tui palor habibar uddecche, bijibar uddecche. Tui mone hole no habine bej. Je habi ebakkoi, tui jogon bejor, jogon tui breeding goror, production goror, sibe jodokkani life tui goror, dokkani life-or pabor bagi tui obe. Hi habor thik age, hintu tor sanskar jalloi. Opunnobi sanskar. Te sannye obidyattuno se hamani sristi oi. To mot har, obidyan age, umuge ja jar ek duk hana hole helo oi. An gotta dek jog budi loi obbes olo, sari no pare ra, ma be hodan, sari no suni. Sen nole noi. Mok por horak torak bek sei dibo. Jede hi jaga, bagan bagije, sona rubo, bek biji bajai puddo obo. To na bujibo te. Karon siyan hi? Bidya nai. Te abidya paccha sankhara, sini sanskar, bejette sini sanskar, biji atte sini sanskar, mokko duk padonde sanskar, ohokar gorette sanskar, maramari gorer, hojja gorer, sur gorer, bebisari gorer, se sanskar. Te sini loi poroborti tar punojonmo mane sristi odonde tar hobor nei. Punojonmo bare sanye gurinei. Hoi jonmo nejebe, hotogulo punojonmo sristi gurile. Bela edokke 500, 1000, hi hoide, 1 lokko punojonmo sristi oye. Hudu nirban ar. Tore jodi ekko manje hoide oi, "Accha, pholona, bela hodok jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko guribong, aina ekka nirban jei." No parim, a hiya, a motte gai, idukko jonmo baneyong. Siyen do sot gora puribogoi. Sur guri, pabedi jenei, puro jora happong, puro jora jonmo puribo mor, hoyek lakh jonmo. A hudu mor thagorongotte. Mor do ham age. Eke jome no saribo. Ei sala hi nirban. Tor iye dega hobo, kat tat dega. Te hotta motta ini jon age. Hodo jonmo joma oye, sini te ijeb guri dibo. O baba, hudu nirban adar tor, no do obo. Ei sokke, bele ele monjeng lalonnei, tele monjeng lalonnei, ejo ejo bap belok sombok no por jei. Te nirban jeyegune, nirban jebakkoi, nei, tumi gele dagile gele jo, no gele nei. Lalonnei de ai. Te lalonnei tumi ar no gele hi guribo, to motte pap, totte pap bhog gotte obo tor. Ar tui no jor, ar hi guribo tore? Thak ai sale. Te tele hi obo? Sugor iyot haba hor, goru iyot haba hor, sagol iyot haba hor. Ar hi? Ar bout iyot hani hani agoi. Hi? Posu pagi jonmo loiyot. Ei sette jonomo loibe jobe tijjogo phulete, sodhormo bihin oye morono boyete. Udbigno thagibe soda jonomo jibon, udbigno thagibe soda jonomo jibon. Hirube koribe ore punyo ubarjon, hirube koribe ore punyo ubarjon. Posu pagi jonmo, posu pagi jonmo, bipod, jigun wild bird, beast, jara jonmo on. Siyottun dor gore ba. Rokka nei. Sere sere dega jai debo. Juru ekko mona oi sobo deye. Sapo udi ada khat khat giri logo sobo. Udra mona ta mama ejer, mora khaddo haibe a guri agon. Te sapo khat khat tara giri logo, ta lami gelo. Hudu rokka. Ei ai. Te sanye guri sapore pekkoi halloi. Ta pore ar hi hoide bengo pele sappoi har. Ar bengeo sap hande dega jai. Emon emon beng agon pithibit sapore gilon tara. Emon emon beng agon, sapore gilon, emon emon sap beng doge doge han. Pithibit har mane protiphol, hormor phol hindare bhog gotton, siyan bichitro rupe dega jai. Siyan bohut mane iya, mane bichitro rupi dhormo phol, kormo phol. Ei jani mane ei prithibi jotil. Hone hi ham gore tar phol. Muhurte bhog goron, poroborti bhog goron. Mane siyan duk hi? Jemon dhoro, manjor dukkani huttun huttun noi. Hingiri eje? Tahole lobh, hingsa, miccha dristi. Lobh, hingsa, miccha dristittun jabotiyo okusol sristi oi. Tar pore krodho, basona, bhoy, irsha, matsojjo, ohongkar. Ei je tin tirigan nogan jinis, lobh, hingsa, miccha dristi, krodho, basona, bhoy, irsha, matsojjo, ohongkar. Te sittun hi oi? Manje hi goron? Tahole hotta, suri, hotta, suri, bebisari, mittha, nesha, sol, kobodota, sukoli, poroninda, nirottok alap, rukko, koroj hodabatta sristi oi. Hettun so so puo pap, mane paper jonok ai. Ei pap, sei pap, sot ar bagi nei ar. Tahole sanye guri, hi hoide, ei je mane, lobh, hingsa, miccha dristi, krodho, basona, bhoy, irsha, matsojjo, ohongkar ittadi somuho dara manuj hi goron? Hotta, suri, bebisari, mittha, nesha, tar pore hi? Sol, kobodota, chugoli, tar pore poroninda, nirottok alap, rukko korkos hodabatta ittedi songotito hoya thake. Hene mane sombadito oi, songotito oi seni, happen oi jaygoi. Ei ghotonagulo te janagan te mane happen guri jebogoi, tar ham, tar dhormota. Tahole ei noita karone hi karone manje? Tahole noita karone hotta, suri, bebisari, mitta, nesha. Tahole ei je nesha, sal, kobodata, sugoli, nirottok alap, poroninda, nirottok alap, rukko korkos hodabatta sristi oide ai. Te ar hono pap bagi nei. Te ei hodani bekka gotto gele bohu somoyor proyojon. Lobo karone gere pap oi, hingsa karone gere pap oi, tar pore mitte ditte karone gere pap oi. Joto paper jonok, ar krodo ragottun gere pap oi, basona, otirikto basona. Te krodo, basona, bhoy. Mane bhoye, bhoye, bhoye hi hoide pabedi jan. Ecche so, Russia NATO-re bhoy gorette, Ukraine NATO-t jogdan loi ta parshoboti country, ek somoy Soviet-or ongso siyan. Te siyot NATO bole ki, tar mane humki obo, doratte ai, humki. Age bage somadan gorette ei maramari. Mane hi hoide, 12, 13, 14 lokko te Ukraine-or sonyo muri gelak. Russia-re mara gelak 4-5 lokko re sonyo. Si ekkana dui ana, dui ek, mane duto hodale bekka oi, eto pranir pran, hi hoide mrittu. Ekjon manuj male hagar pore. Hintu guri so, Changma agonde hoi lakh, 5-7 lakh Changma agon. Tara mojjone sigun odek onei. Tara ei jabot hom guri holeo 20 lokko manujor mrittu otte ei juddoanot. Tahole sinte guri so. Ar hoda hodor do songkya aro oporisim. Aro atteng banga, aro bode roga soga guri, atteng sine guri oi jeyondoi. Guli hene honoram baji agon, pongu. Se obosta, eto durjog. Sini huttun ar? Tahole so, ei, hi hoide, hotte hi? Tahole lobh, hingsa, mittha dristi, mane oi krodo, basona, bhoy. Ei bhoyottun more te adekke maribo, tare age marong. Bas, sappo ide hudu, hudiye te. Te aro more sendoi, hormor phol. Sappo no hudi do, hara no molu. Hudu age hobor no manuccho, tok guri hutte, te ole sappo to to hundi age, tuk pelak, ekku mugure sara. Hude dore, tare hudilo, bhoye pap olo tar, te nijeyo molo. Ei sedokke de ai. Krodo, basona, bhoy, issya, masojjo, ohongkar. Ini bekka oile no purai. Ei noan jinis hingiri ham gore jani. Ja hok, mui siyan bekka no gorongor. Ori somoy pele bekka ori di parong. Ikke hiju miscellaneous hoda. Dhoro, ei je iya, samne ondi, idu judi sromon lage, mane hoidin thebo, hi purpose otte, beparan hi siniyo idu jara bhikkhu iya agon, daitto nejeinei todonto guribak. Te hi pabe akranto sibe? Na mot khai, na omuk somuk gore, na hun harabi gocche, na manuj hotta gocche, na goru hade, na suor hade, sini te del jana pore. Te samne upare da, hodin thebo, 4 din, 5 din, na 20 din, na 1 bojor thebo, sini ubo pore. Te siyan hadat entry obo, hudukko samne ola. Te hi gore, hi no, sini ai, hiju identity ai, proof. Sidu do dei no lage, iyot do sidu form puron goron. Form an puron guribo, hodin thebo hoide suru guri. Iyot Ramatte o hai sedokke form puron guri, puron guri onni di age bage jana pore. Tar pore hintu sromon oi ai judi ekko manuj judi ta poriborton oi de oi, je gotto sat na keno, pappani sot duye muje judi pele pala judi sadhu o pare de oi, Tappane hoi ja suru oi. Se jodi pele no pare, aro jodi jolan aro jodi ulloi di oi, typhoid-ot puribo. Typhoid-ot pole ar no obo ar. Pijedi jinis hajeye obosta harap. Darun nei ar. Se obosta. Ekbar ekko buro manuj doro mot khai. Te mui jeinei jei sidu mot no hai ar. Te mot no hai, mana guri donge ai, mot no hai jar. O te tore na budi jugulu berok to iye, a hi aro mot khai. Tale hebe no hobe ar, no hem ar. He se poredi, emon bele mela bele Lukkudumbot, Lukkudumbot mela hajeye, somajje no dole ek duk hana. Onno hange aro bele. Te no hacche bujilung ai, iyot ekka belle puribo do, somajje pore do. Bujo? Iyot mane ekka belle puribo, somajje puribo do. Ar hiye manuccho jacchon jon, ude puri belle oi, no habora siyan. Te ek duk tani lode ai. Ene hote hote ojon oye. Te gorot te sini belle. Gore lungode lungode saj oye. Hama moda di puri parai. Puri kaman di pucche goi. Ada ada bajur oye goi. Udiyo no pare, je pojje bade, hama modat etto hadiye. Pojje molle degotte bole, bor ekkan jil, huttun eje, tara bagudur oye. Anya bade jilene. Hamakkai jil or nigille ne ode jilene more. Ei agency te no bajede hor mo hiyanot. Te sanye guri motamoti ei mojjo, enke mojjo hiyegoi. Ei sen babi jai, to poro gojje gum jei no pare ar. A hudu gum jebo sidu. Ama modat. Ei sanye mat dikke dene de. Benne bela hojo hojo gorer. Te al soye manje. Udiya sine hi siyon de, o, ru polo na na. Tani tini gore bari don doi. Tuli dalai. Te aro hoyekdin pore jeyong sidu. Jene jei ecche abar siyan ekkan bhalo. Te mot bang heleyo ekkan mane je aotto dorbar ekkan aja agede mone gorong ai. Aro ecche mui idu. Henjan hama thiya onne nei. Mande ekka lojje hor. Mui hor ta eder lurilo. Te golpobo holo. Se hodan. Ei je hotte, tore hotte mot no hebe hoyot. Tora joa siyonge hor. Ei baji do geli nw or. Bajjosse bajjo agede amar toi. Te ikke hebe ne nw hebe ar. Ekkan boleyo nw hemar hor. Se hoide nw hai ar abar. Mon nw hai ar. Ene muri marai. Ma mui satte homa sana abar birat ekkan gun age. Te jonmo oyegi. Motri oleyo sot homa siyede. Ekkere mole nw hem hoye nw hai ar. Bucche. Muri marai. Tar nadinno ghorot jonmo oyegi. Eddur oye ta manni. Mui hotte ma, a umuge do hor bhaggo age. Ta ma dharmik tar sigon loge loge anni. Iyot udi palle paribo de ai. Sa, ta hi sujog. Nole ta do motamoti man no aide do manuj no elun. Ta aje man bagile sotto mane gun mone nei se puro hotte mui. Ta anni dole salam gore te ta ma doge doge. Enne gurobo, hoyek bojor oyede ai, se sekke 4 bojor, 5 bojor enne obode anotte. Ar piyonge. Aro ekkan gabur obo. Te sibe jonmo oinei, mot hiyebo, jonmo oinei, ei jot tar silunge, homa makkede se gunan, tar ekkan udoro bala pabottun, ekkan sujog. Te ikke ta majon dharmik, ene ene ta siyan sigibo te. Te sittun duri mot bang noi, sil palele te udi gelo udi ai. Porbot jonmo di aro debela obo goi. Te siyan olode mamma-anor ekkan gun. Hitte mamma obore, tui mot bang heyot, pap gojjot, hitte mamma obore? Mamma obore do sari sommok prodhan, siyan olode. Mane pap kene hoi jai, girjat gele, bele mojidot gele, bele tui no, mane iya, papan homa sele goi, obo siyan noi. Sedokke guri Buddho dhormor niyoman noi. Kintu jodio to onyo jone jodi niyom hon de oi, siyen do pap buje jai emon hono iya noi. Se prokriya noi. Kintu pap buje jai de olode tui jodi homa seje no gore jar. mane sotgurutto homa se jai, no gurim hoi, sot ekkan shokti obo tor. Sot tor mane sekke Indro duri no sekke khoroj oi jebo to hamani ai. Khoroj di dibo to. Jokke te homa sebo oi khoroj obo, no mani, iya, gojjede seni. Te sekke action guri no paribo ar. Te hi oi? Homa sele, homa se jai, mane sene hoide sommok prodhan, sommok prochesta hoide ai. Utponno pap soda porihar gori, tar pore mane porihar no gurim ar, ja motteyong, ja hotte na no obo ar. Onutponno pap jeno bhromeo na gori, jate bhuleyo no obo ar, mot hana mor, hotta gorana no obo. Te hi hoide, utponno punyo ja gori surokkito, ja punyo mor gori jangor jabot, dan dhormo ja guri jangor, bekkani mor joma thok, siyan te mone guri, bises guri thebo. Ar olode hi, jemon hi hoide, utponno punyo ja gori surokkito, onorjito punyo ja goribo sonchito. Aro mor hi hi punyo bagi age, uju gurim de. Continue solibo. Te sanye guri punyo guri jebo te. Te punyo no age obode ai. Agele sibe no obo. Te sodaponno, sodaponno tumi je ho, sodaponno ke ba kara? Te bara barit no jebo. Te hi hoide, hoda batta eto besi no hobo. Te sudu aram pebode, dan sil bhabona te eri no paribode. Emon ekkan tar punyor amol sonchito obo, te sudu aram paide. Mane siyan te nitto songi guribode ai. Ebar companion, tare follow guribo hot somoy. Te sitte ei siyane tar mane pap guri no guribar ekkan sutro hoide siyane. Pap guri no paribar ekkan sutro. Sini gotte gotte tar mot hana somoy no hulai. Ei gono, jemon dhori tumi jodi nitto dan sil bhabona goro, bohut mot hebar, bohut adda maribar somoy age nikkena. Hara manuccho belli bella pot age. Oh, mor de ecche otto pore dan agede, mui ecche ene sil palangotte mor, ei ene dhormo hoda sunim mui. Sini gotte somoy jar. Ei jette, iya, hi hoide Buddho hoide ki? Utponno punyo ja gori surokkito, onorjito punyo ja goribo sonchito. Te ei sedokke guri ei mane sommok prodhan hoide siyenore. Iyette mane ei sari sommok prodhan je palan guribo, pappani hoi jebo. Pappani hino obo, punyoni briddhi obo. Ei jette iya utponno pap soda porihor guri, utponno pap soda porihor guri, mane bekkani no gurim ar. Onutponno pap jene bhromeo na guri, jate bhuleo no oi para mor. Siyan ar. Utponno punyo ja gori surokkito, onorjito punyo ja goribo sonchito. Ei sari karone birjo gori utpadon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Ei sari karone birjo gori utpadon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Jara sottikar jara punyo sadhok manuj, tara ini monot ragan. Mane mui no hemar, ja gojjong pap no gurim ar. Aro pap no oi para sot manuccho bilin, pap oide hono karonot mui no jem. Sen je bekti mui borjon gurim. Ja punyo gorongor, icche joma, aro guribatte uddog uddom. Bar bar again and again te aro pap hom guribo. Continue guribo te. Ei, siyan tar sotta bade tar ki utsaho to sottar. Utsaho, mane energy ai. Ta se mane monan huji, asroy. Utsaho jon tebo, utsaho uddome pure jogi jonomon. Tar se mane sadhokko tar mono aja purebo. Te, ei sitte mono aja pureba utsaho lage. Ei to hoide ki, Dhormoroti Dhormonandi Puri Dhormoram, Dhormoroti Dhormonandi Puri Dhormoram, puron koriya loi siyo monoskam, o puron koriya loi siyo monoskam. Mono aja te puron guri lobo. Dan sil bhabona guri puron guri lobo te, te no agebo, tare hoide sodapunno. Sroddha bole sodapotti, sroddha bole sodapotti, drishto gotinno, Tar mitte hitte ar no thebo ar. Aina Kali pujot ekka jei, bhai aina, no parim, aina hi ettung goi. Ar Durga pujot ekka jei na. Na, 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 no. Se dan nei, here jar jar sini. Hono lab nei. Ekka Sibo pujot jei na, aina. E? Nana gan se hi hoide bek bidit pujo dagile, sene biswas no guribo. Bole Islam ogi na, hidukko tenga dim. Christian ogi na. Sini do bek siro boro promoso. Hena jebo sot. Te sette sroddha bole sotapotti, dristi ogotinno, mitte ditti jon ogotinno oi jai goi, mitte ditti ban jon te pare jai, tar mitte mitte hono ekkan te ham no guribo ar. Te mitte dittibo thale sinit akristo guribo. Ei somossya oi. Tar pore ei sitte mane sob somoi ekkan iye gora porede. Dorish battery bo charge purele jani charge de pore, sob charge no pore na, charge de puribo, charge purele. Ei manjoro krito punyo less than oi jai. Ori ja punyo gojjo sini loi mane manuj jono bhog gorotte tumi. Se punyo phola nai. Se aro temper jebo goi. Mod tel tot tel aro bek temper jebo. Jadi purebo de ai. Mane battery bo on dageye te bej guri iye no obo. No purebo. Ekka bebohar gore jodi stop gorocche oi, te thigibo. Nitto holar ayo soler, nitto mane pele or, tale battery charge jebo. Iya tor mane dure na, punyo ando gojjot siyan bhog goror, manuj jene bhog goror. Hintu aro siyot mod or, bang or, huro habor, aro bej no jebo charge san. Jadi puri jebo punyo an. Ei sette punyo burti de porede. Punyo burti de puribo, aro charge, recharge gora puribo. Aro manuj eba. Charge purele hintu manuj ei no paribo ar. E battery action no guribo. Bhut, pret, osur action no gore ar. Manuj nai ar. Ei sedokke obosta. Ei sette tahole ikke Buddhism olode gyan dhormo. Gyane te bujine buji pare no pare siyan te bujibo de. Iyan gom bade jinis noi, bishal sompot. Tomar jodi silo sompot thai, tomar jodi dano sompot thai de oi monot, sadhana sompot thai, tomar jodi sroddha sompot thai de oi, tahole siyan bol rupe, bol rupe chinnito obo. Doso bol Buddho. Dana balang, sila balang, khanti balang, nekka balang, saddha balang, ri balang, otto balang, uriya balang, samadhi balang, panya balang, sa hodokkani bol age. Ei 10 force, 10ta mane shokti. Ei mane 10chan je bol, tar dan siyan durbol noi, tribon siyan durbol. Tribon iye loge duk pai, pore loge duk pebo, sompotti malik arebo. Dane te no arebo, te nitto tumi goribo. Sete dana balang. Durbol noi, tara dan goron. Sigon manje danane bodnam no goron. Hodok dei, igun ekka no aribo. Ekbare goma ekkan jagat bele goma manje hoi diye, tenga tulo jiyon. Igun ole bigiri obak hoide, te igun ole bigiri obak hoide. Edokke tenga tulon, tenga magon. Oi sigon sanda magon de do. Eje mane jibone bicchon no goron, sine bondona goron de ai. Hom ole bigiri obak hoide. Na, bigiri obak hoide siyan noi. Te obode dhoni. Punyo bhag delo de gorot. Tumi hon soge degor. Modu te sigon sanda maga ecche. Tumi birokto pele punyoan hom obo. Aro di por, aro birokto por, diyo por. Hintu pujiyo puribo. Te bohudin ব্রাহ্মণের না করি দর্শন, পবিত্র হইল আজি আমার ভবন। Hi? Te hi hoda siyan? Bohudin modu magonye noi jon. Se brahmonye modu icche. Bonno ponno hudor lungegi. Bah, mor itto pobitro mo goran. Dan maga icche. Te mone to mor pobitro oye. Ta tar view hanye view. Are manjor view edikke. Orthat mor ekkan ar birat lab obo, te mo parami puron obo. Mui Buddho oi parim ebar, parami mor ekkan Buddho parami puron, fulfillment oi jebo goi. Ar tar putro gunyo dan guri paribo. Eta huji oye de te. Ei jette, dan, siyan olode durbol noi, ottonto shoktisali. Bohut benefit oi. Jokhon dan dilo posa, iye, ta jokhon dan gocche, Sanjay Raja ta nadinun lolo, hini lolo bamonnettun. Tareyo dilo, tenga poije, itara rajbari suge thelakkoi. Tare jongole thanatton ga hottottun lagob olo tara siyan bajilak. Hodor lab. Ago tara parami puron olo. Buddhotto parami puron. Putro honye dan bagi elak. Te babunye jene siyan puron guri dilo udi ai. Ek dagi honde maga jiye. Te hintu amader bodhisotto aine hotte, parami aine hotte, te maga no jai, tare mane fulfillment guri di jiyede, poripunno guri ditte jiyede ai. Jen bagi age tar ham, siyan tar puron oyede. Te Biswendro rajar tare gunar bujje nai. Igun lab oyede tar. Ya tumi jodi ho, dan khetre, o, mane baiddo ekjon de, bejor re muson ho, tale siyan todo tu iye no diya. Te, oi benne ho te siyan ai. Dane dukko dhonyo baron gore, tar ham. Dane iholok porolok suk ani de. Dane sompotti briddhi gore. Dane hi lobore hino guri de. Dane nirbano hetu dan gore, dane jonopriyota orjon oi, dane proshongsito oi pare. Dane hi hoide, te motamoti emon ham guribo, sotru jogote mitro guri pare. Ei danor emon ekkan khomota. Ei je ekko dan, sohoje korite dan keho nahi pare, bhogero basona dome data boli tare. Suduskor dan broto pale sadhu jon, dano jat sugo pabi pai na kokon. Sadhu ar osadhuro hoye karon, deho ante bhinno bhinno pothe te gomon. Bonchite ose suk sadhu sorge jai, bonchite ose suk sadhu sorge jai. Osadhu noroge pori kore hai hai, o osadhu noroge pori kore hai hai. Tahole jarok bornona hi oi? Sohoje guri no pare dano. Ottonto kothin ham sadharon manujor lai. Tara no bujon. Sohoje korite dan keho nahi pare, bhogero basona dome data boli tare, bhog basona domon gora pore. Tare hoide data. Suduskor dan broto pale sadhu jon. Jara sadhu manuj, suduskor dan broto tara hoj pande, gom pande. Aram lagede ai. Suduskor dan broto pale sadhu jon. Dano jat sugo pabi pai na kokon. Jara pabi tara bole dan hoj no pan. Tare gom no lagibo. Tare hoide sadhu ar osadhuro hoye e karon, sot sadhu sadhu sinibi. Dan gore na no gore te, siyan sinibi. Deho ante bhinno bhinno pothe te gomon. Debade hor, jade pottani bhag obo se. Ekkan bela lamonye, ekkan bela ujonye, undi jabo. Deho ante mane moronor pore, life jokhon sej obo, bhinno bhinno pothe te gomon. Bonchite ose suk sadhu sorge jai. Orthat mane enjoy guribar lai sadhu sorgo mukke jan. Sorgo mukke nirban mukke jan. Te sadhu sorge jai. Osadhu noroge pori kore hai hai. Dhon sompot elo sagor. Billion tengar malik elo. Ottachar, onachar, mitte ditti, dan dhormo biswas nai. Pojjebe norogot. Osadhu noroge pori kore hai hai. Osadhu noroge pori kore hai hai. Ei olode siyani. Ja jok, agami bagi somoy halat poriborton desona gora obo. Icche olode beginning-ot, hiju bhabana songga je diyot proyojon age. To bhabana prottek bekti gora gorano dorkar. Student bhabana gora dorkar. Tarpore jara mile morot, men and women bekkunorai, hi hoide, mane bhabana gorana, bhabana, hi hoide, chorcha gorana ek ek muhurto ottonto guruttopurno. Bhabana sara thanagan mane juan britha bilinei mone oi. Ette bhabana bekkune guri paron. Bhabana moha lab. Ei je ortho buje, nitto songi bhabana jokhon nitto songi obo, tomar mane monan dangor thebo. Tumi jemon mane manje do halga lage, tenga poijan borsa mone goron, se tenga poijan do bipodgami oi, sen do jibonnan aran, bidde buddhi sini do no thai. Hintu tor jemon sadhona poddoti jemon monot thebo tor, sekke sadhona gurinei tui nijore ekkan chawa power tor je enough, mane ar kichu sai na. Rajyo soho rajkonna, emon ekkan tar mane iye oi, satisfaction ejede ai. Satisfaction, keu kichu na dileo, keu kichu hono kichu mane sohojogita na gorileo somossa nai. Mui do jar teleo enough, gorot teleo enough, jot jebo sot pode gede enough. Ele hitte enough hitte? Mor age sei poddoti, monanore santona dibar khomota roye. Jokhon tui hono jagat oi jor, sidi guri jor, sidi guri bojor, all time tui sidi goror. Aram sekke. Mone bimane ja, jidu jebe ja. Nirobab bhumika palon guribi, sadhana asroy lobe. Jototuku paribe, tototuku aram, tototuku tor lab jibonot ai. Jahok, mikke hotte hi sot sot hije bhabona hoda. Amar je Anapana Buddho prothom, Hindu gune ode pranayam, tara Buddho iyattun seni adi gojjon de ai. Quantum ekka adi gojjon, quantum. Ekkene oi sadharon bigyani quantum Buddho dhormottun dhar gojjon. Tara iya, tara na Hindu gune ode pranayam, Buddho ede Anapana. Anapanot niye sarana bujai de ai. Mane ek ek muhurto bhabona guri pare. Ek ek muhurto bhabona hijeni guri pare, je hono somoy hele. Dhori tumi edokke sajonya ba dibucche ba bekka somoy pai. Abala early morning muhurto udine gurile aro. Te hiri bhabona guribi, bibhinno system sotipattanor moddhe age. Te jemon hi hoide, iya, sotipattan jokke bhabona goron. Te se sotipattan poddoti onusare ei sas prosas bhabonabo Anapano chinnito. Kayanupassana bujai sibe. Ei kayanupassanar moddhe ei bibhag agede amar 14 prokar kayanupassana. Tar pore bedana anupassana noi prokar, chitta anupassana 16 prokar, Dhammanupassana olode, iye olode, iye pach prokar Dhammanupassana. Iyeni mane sotipattan. Se sotipattan bhabona gurile nirbano pod ijebe Buddho iya bekka gojjede ai. Somot bidorson dunogan oi siyot age. Ei sotipattanot. Te sibere baj baj guri oi somot bidorson tui obhiggota thele hoi paribe de ai, mor gyan, mor somota na bidorson gora poribo. To jao ekkene sot bhabona olode, jiyen tumi nitto nomotik somoy pele guri paro, siyan olode iya. Dhori Podda asonot bojila, merudondo soja guri. Benne bille jor ekkan sujog po. Te sot dhori iye guri parai. Mane ekko samnedi ekko kolpona guri pare ekko hudo. Ekko hudo dhori eddur hudo bo eddur. Hudo sas tano jar sara pelai. Sob somoi siyan sole, continue sole, hintu sriti no thai. Te sriti no thai, sas tanna sarana haman oi, jar phole tor betto jai. Hintu te sriti ano hotte tui sojak guri thak. Tui sas tanor ebong sas saror hingiri saribi, hingiri tanibi. Jemon tui aste guri tanibi sas. Tui emba ekko bol banele, bol. Iya, mor duri na, ba bora ulo pora doi pollo. Te hudobot, bele iyot gorattun dhuri bollo hi guribo, hudo be udibo de ai. Jekke tanor tui, jekke inhaling goror tanor, nije je tanor, tande sekke tui mane bhabibe degi, oi, bollo, bele jemon tanongor, tanongor, tanongor guri udibo, bollo udibo. Mane tanotte saccho tui, iye jekke tanor mone mone babotte siyen. Te jokke tui tanongor, tanongor guri guri bollo udilo, te madanot udilo. 2 foot 3 foot oi pare hudobo duri, kalponik hudobo ai. Sokka dinei ja tui sen kolpona guribi, hudobo banebe, dol oye banebe. Ta nongor, ta nongor, ta nongor, ta nongor, ta nongor. Iye sejekka phul obo, te hudo madat utte bollo. Te ebare pelangor, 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 pelangor te, te mane gorat jage pojjegi pollo. Te nijo phul ses olo. Sidikke guri mane utte siyot tanibi nijo, potte siyot saribi. Breathing out, breathing in. Breathing in sekke udibo. Breathing out ole puribo. Te tanode, sarode tui niyom mabik gurinei tui na bele iya bollo, iya no guribar tui. Uder, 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 uder gotte gotte idu udiloi. Te bollo idu udiloi. Ton iye sotto molo. Te ano sot mane duri 10 second porjonto stop gurile. 10 second. Sot stop gojje. Te ottan iye sot duri lode jon pele iye tani puri iye. Duri ragele 10 second. Te aro jekke going down guribo jekke, jekke oi tor sas prosas jekke hi hoide, iye obo, iye exhaling obo ba bare jebo nijesso. Te jekke tui porer, porer, porer guri jekke down obo. Jekke aste aste pelebe, nijesso pela suru guribe. Pelade, pelade, mattor mane pore pore gotte jon pujje goranot tukkegi. Te nijesso sombonno sej olo. Te aro oi hi hoide, jon nijesso bana tanibi, uder, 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 guri guri bollo aro ugure gelo. Aro 10 second aro ekkan jirele, mane jirana hi duri tana ai nijesso. Te aro tar poredi, te bole pore hole falling, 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 lamer, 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 lamer gurinei, te lamme aro 10 second potto thamele. Te aro tanor inhaling guri aro ene otte otte edokke gurinei, te bollo lamer, uder siyan tui ontoror moddhe imagine gurinei tui bollo lamibo udibo siyot sei tebede. Siyot tor sriti an thebo siyot, tor ham obode siyot. Uder uder pore pore. Tar pore sedokke tui hoi minute parat sedokke tui bhabona guribe. Ei siyan mane tor sas biyam obo siyan, mane anapanar prothom porjayer ekkan chorcha. Siyan jekke tor obo, sekke tor balokkani tor obbontorin kuprobritti domon obo. Tor ekta rag komi jebo ba tor sekke monan santo thebo, mane iya bibhinno dhoronor choncholotattun rokka pebo. Tore onekta restrain guribo siyane. Tar pore arek porjaye dhori edokke guri pare. Dhori mui ekkan ranga dak habilung ekkan hulo ba gurinei. Ekkan chokkor. To mentally guri tui chokkor jekke ranga dak iye gocche noi. Te se ranga dakkan to mujungottun 3 foot 4 foot durot guri age. Siyot tui mone mone degotte ranga dakkan hulo bora gurinei. Bole tanongor guri guri. Te moddhe ekkan dak debo. Ranganor iya, moddhe tomar jora botte bole dub ekkan dak. Ba holde. Te bole aro sarongor gurinei aro se debo. Singiri chokkorbo guribo. Te indi guri parai, oi sarongor ek chokkoro, tar pore oi tanongor ek chokkoro. Guri guribo. Te tui siyot sei theleyo monan thebo. Sannye besto ragele monan, te anapanar prothom dhap ijebe chorcha guri pare. Se onekta lab seni. To sekke monan jindi bana jabo. Tar pore aro ekkan hoda olode, aro poddoti olode hi, counting meditation. Mui do tumi sansthan ongor. Sansthan na somoy sob somoy sole, hono somoy ekka dirgho, hono somoy ekka rosso oi. Bole duri, mui bole tana hotte, tana ongor sarongor, iye chuai, normally. Ek gunilung. Ta nongor sarongor dui. Ta nongor sarongor tin. Ta nongor sarongor ser. Ta nongor sarongor pach. Pach guninei guri aro egot ebo. Ta nongor sarongor ek. Ta nongor sarongor dui. Ta nongor sarongor tin. Ta nongor sarongor sar. Ta nongor sarongor pach. Ta nongor sarongor soi. Arek barat sat, arek barat at, arek barat no, arek barat 10. Soi bar gunibo sani gurinei. 10 up mane iye hoide up to 10 jokke obo boi, aro come back guribo. Aro ekkete pach, so, sat, at guri ekbare ek ek bari jebogoi. Te sani guri tui jon 10ot jebegoi, ekkore 10 jon gunibegoi. Sekkani 10 minute. Jokke tui hi hoide, sot obode hi, oi mane six round, mane na six time, six time, one round, ar 45 counting, 1 minute, 1 minute oi siyan. Ekbar ekko round dile 1 minute obo. Mane 45 counting obo. Ar tor oi time obode, ar pach hoide so ekko, pach hoide hi hoide sat, pach hoide at, pach hoide no, ek hoide pach, ek hoide so, ek hoide sat, ek hoide at, ek hoide no, ek hoide 10, mane six time, six time. Tar pore oi mane iya one round, one round, six time, one round, 1 minute, 45 counting, 40, 45 bar gonona. Senjere 1 minute, 1 minute bhabona guri pare. Bole mui hono jagat jangor, sagorit jangor ba hono hamot jangor, te 1 minute bhabona gurilong. Te ta nongor sarongor ek, ta nongor sarongor dui, ta nongor sarongor tin, ta nongor sarongor sar, ta nongor sarongor pach, ta nongor sarongor ek, ta nongor sarongor dui, ta nongor sarongor tin, ta nongor sarongor sar, ta nongor sarongor pach, ta nongor sarongor so, ta nongor sarongor ek, ta nongor sarongor dui, ta nongor sarongor tin, ta nongor sarongor ser, ta nongor sarongor pach, ta nongor sarongor so, ta nongor sarongor sat, sini ek ek bari jebogoi 10 porjonto. Te jekke tor 10 porjonto tui ekbare 10 porjonto jon gunibi, te one round olo, tor come back guribi. Te sedokke guri again and again sedokke guri sadhona gorana. Tale mor 1 minute bhabona olo, mui 10 porjonto counting gorilung. Iyot mane six time, six time porjonto counting gorilung, sas tanilung, sarilung. Te se ijeb pare batte jene je mui ekke pach gonnong, next time so, ekke soi gonnong, aro tar porotte sat, ekke aro atto, ekke no, ar 10, tale mor ek round olo, aro ekkore pajot elung. Ene bar bar, bar bar se soron dagele tor monan jindi bajar suk nei. Te sedokke guri iya bhabona guri pare. Te jodi bhabona gorle ek sene bohut lab. Sobolota khetre ham guribo, tor bibhinno hamot sobolota, tor seni do mane je ekkan tor olop odes omoho porjaye jogon monan ebo seni gotto jene bohut tor punyo sristi obo. Ei sadhona sikke, sadhona bohut mane babotte training, quantum sadhona ho, bibhinno sadhona ho, sadhona mattor bekkani gom, janile mali ai. Te thik age, ikke tumi hidukkun bhabona practice goro, te jei paribi. Podda asone othoba sohoj asone bojo, jiyot pari bojo, aile uju guri. তোমরা দুর্লভ মানব জন্ম লাভ করেছ। তোমরা জানো না কি অপরিসীম শক্তির অধিকারী তোমরা। তোমরা এই শক্তিকে কাজে লাগাও। Kano bema ma upacchaga. জীবনে একটি মুহূর্তকেও নষ্ট হতে দিও না। যেহেতু এই জীবন ক্ষণস্থায়ী, যে কোনো মুহূর্তে এর পরিসমাপ্তি ঘটতে পারে। অতএব তোমরা ভাবনা করো, নামরূপকে জানো, বিদ্যা দ্বারা অবিদ্যাকে দূর করো। স্মৃতি সহকারে এক মুহূর্ত ভাবনা করলেও তার অপরিসীম ফল পাবে। Ja hok, tumi ikke bhabona guribatte olode prothom jiyan mui songkipto bhabana poddoti hoi dong. Ekko hudo 4 foot durot ekko tui mane hudo hubibi, hudobo obode agara dat para, sagol dat para durinei hudobo. Siyot ekko tumi oi majari dhoronor guri apple para ekko bol baneba. Te bollo gorat tebo. Jokke tumi sas tanibe, se bollo udi jebo, uguredi udo jebo, sas tanibe. Tanibede jurut guri noi, aste guri, jemon bollo debade uder, uder, ekke tanor. Oi, iye do modi do hole hole nije sebe bes haba, modi do no hoba, bana mone mone hoba de ai. Te uder uder gode hotte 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 bollo jokke madat utte goi, 10 second stop guri theba, duri theba. Te ebar aro porer, duri porette ai, aste aste guri. Porer, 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 porer gotte gotte gorat jekke baji ogi nije sot tumobo. Aro 10 second ekka mo guri thebo. Te aro tana, tana suru guribo, aro udi jabo bollo. Thik guri tumi edokke bhabona goro. Ready, ready. One, two, ekkene ei bhabona tumi bollo hudobo gorattun udonne tanibi, tande tande siyot uder, bollo sei deba, ette ette bollo udibo, tomar nijosso poriman song guri bollo madat jebo. Te nijosso duri theba, te aro pelade pelade porer porer guri hudobo gorat lami ebo bollo. Edokke nijessun sanye guri bhabona poddoti loi tumi ham guri jo. Ready, one, two, arombo goro, sok muk bondo rago, arombo goro, three. Abhittaretaṃ kalyāṇe pabbajitaṃ nivāraye. Dandaṃ hi karota puññaṃ pāpasmiṃ ramate mano. Oye de, ekko.